Дмитрий Ананьевич хорсун суолунан диэн остуол оонньууларын айар күрэххэ уопсайа 18 оҥоһук киирдэ. Бары да бииртэн биир ураты баай ис хоһоонноохтор. Холобура, дидактическай боростуой хартыҥкалар эмиэ бааллар. Бу Дмитрий Ананьевич Петров холобура халлаат киһи туттар малларыттан хаҕалаан. Ол быһыгар пазл баар, лотолар бааллар. Сүрдээх фантазиялаахтык, айымньылаахтык сыһыаннаспыттар. Дуобакка ханыылы оонньууру элбэх оҕолоох эдэр ыал Христофоровтар айан таһаарбыттар. Хабу фигуралары папа быһан биэрдэ быһаҕынан. Атын хабу, хабу биһиги краскалаатыбыт. Мин кыһылы, Семен от күөҕү. Маннык дьарыгырар оҕолорбутун туохха эрэ интириэһиргэтэр буоллахпыт дьэ. Оччоҕуна кини онтон үөрэх ылан үрдүккэ тардыһар диэбит курдук. Бу харалдан оскуола оҕолорун оҕорбут онньууларын онньууларобут. Кинилэр илиилэринэн барытын уруһуйдаан хайаан оҕорбуттар. Дмитрий Ананович Петров дьоруоҕуттан туох сэрии сэрии бүтүөҕэр сылдьыбыт кэмнэрин. Үгүс оҕону интириэһиргэппит, элбэх билиини иҥэрбит Дмитрий Ананьевич бойобуой суолун толору арыйар оонньууру оҥорон, Афоня Андросов дьиэ кэргэнинээн күрэх кыайыылааҕынан ааттаннылар. Дмитрий Ананьевич Петров ханна-ханна сылдьыбытын көрдөрөр оонньуу. Уонна ол фишка дылы тиийиэхтээххин оонньуу. То. Онно элбэх фишка ылбыт киһи кыайар. Дмитрий Ананьевич улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга буолан оҕо иитиитигэр ураты болҕомтону уурара, ыал түмсүүлээх буоларыгар өрүү кыһаллара диэн кыыһа Азалия Дмитриевна кэпсиир. Оччолорго били барвинок, Мурзилка, Веселые картинки диэн сурунааллары үрдээҕин сурутар этэ. Уонна оттон барыбытын кинигэҕэ сыһыарбыта. Ол эмиэ оттон биһиэхэҕэ сайдарбытыгар, ону-маны билэрбитигэр төһүү буоллаҕа дии. Бу курдук бүтүн дьиэ кэргэни сомоҕолуур иллэҥ кэми туһалаахтык атаарарга анаммыт күрэх Туллукчаан оҕо библиотекатын тус бырайыагын быһыытынан номнуо иккис сылын ыытыллан үгүс интэриэһи тарта. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.